Hello guys, moi etia huni paise, sob manu bi etu la reels banai ase. Etu 10 taka la water, pani la bottle toh nochola hoi jabo koi ase na. Ayo, etu nochola hoi jale kinika hobo bhabibi. Aya, 20 taka la eman dangor dangor bottle rakhibo. Aya, Ambani bi eman tok toh naparibo la. Etu pra shadi te bi, party te bi sob use kore toh. Etu pra morom pra etu tu bon nokuri dile bhal ase. Aro by chance bon kurise koile bi, guys, apni khan na party te nijor nijor water bottle pra pani loi kena jabole lagibo. Ayo le, etu tu ki style hoise etu dunia tu. Bon kurile tu mudu sudu khan bon kuribo lage, drugs khan bon kuribo lage. Ayo, etu ki what, etu pani la 10 taka la bottle pra ki tahan la ki biya kuri dise ho? Kile enika asol bon kuribole tu mudu sudu dawai drugs etu khan bon kuribi na. Plastic la piche te ki jai ase apni khan hoi, kam dusra nai. Aya le, morom pra etu la misha mishi kam tu nokuribi. Apni khan prize bi pabole bi nohoi. Aro Isor lote pra bi pap pabo de. Etu tu ki style kuri ase? Dukh manu ke etu bera time te, aya, pias lagise koina 10 taka hoile bi pani kini na khai to. Ayo le, etu ki style apni khan tu na pap lagibo de, kun khan pra bon kuri ase? Misha mishi. Bon kuribo gole to biya biya chis bon kuribi na. Etu 10 taka la bottle pra apni khan la ki biya kuri dise? Anyways, thank you guys. Etu information sob ke kobi aro share kuribi video etu.